Onda dhimbulukwa ngaa okayimbilo kamwe kwali ngaa handi ku uvu nale koradio. Okayimbilo hano itaka tseyika nee keeborn free ka nokaantu mba ya valwa me me 80 ashike se mba twa valwa mee 70 okayimbilo hano otandu ka dhimbulukwa nawa kiimbiwa ngaa koomeme yokuuninginino thimbo ndi handi ku uvu koradio taku ti oshika Aawambo mutonda kwanghala Aawambo mutonda kwanghala Aawambo mutonde muto muto mutonda kwanghala onda kala nee handi ipula nawa kutya man ano aawambo mba ta- taya popiwa yetonda aakwankala aawambo yeni shaashi if my math is correct ootatekulu oyali muuchimba mu oya vala naakwankala ootate oyali muuchimba mu oya vala naakwankala nase noho omo tuli muuchimba mu tatu vala naakwankala ano aawambo mba, mba yetonda aakwankala aawambo yeni shila aawambo oyaakulukadhi shaashi aakwankala oyetu yetu lela lela tweya pewa ike kukalunga atya aamati yaawambo taambeni eh? Oh, aakwankala ngaashi nga aakwankala ondi hole shaashi aakwankala kayena ondjila ondeka. Hmm? They have a straight way, fast way to sex, very straight forward. Eh, as long as you have money for beer and the 50 dollar for cigarette wakatudhidhila lyo kapeni ima mbyono iileka eendjila dhono eendeka dhono dhafa dhomakadhona gomawambo oh! Omakadhona gomawambo ogena ondjila ondeka nayi go ogena opride ahulayi go ogeli delusional eh? Omayima mbela ga tumwa mbela ga lalekwa komagumbo kutya nage muuchimba mono ga kala oma gold digger. Oh, omakadhona gomawambo aye. Eh? Uh, ogena okutya ngo ogena opride go uh, go mbela oga frustrate. Wamona ngaa shi taga ende mondoolopa mono? Shi taga ende mondoolopa mono je mo ya fulakata ike ya fika ontsezi tayi zi molugodhi ya alithengala li shinga to katya hi beautiful oh ano oshikwatshiki hayo omakadhona gomambo ga frustrate nayi hmm? gamwe oko geli keetikito gaho taga imbi omahimbilo gongeleka Jesus kapena esiku a ninga omusamane goye mekotombwimo to mana po kethimbo lyoye hmm? to mana ko eedata dhoye dho tiktok sheli Jesus kapena esiku a ka ninga omusamane goye pike to kala mo wa frustrate mo eh? Gamwe ogeli hwiya taga nyenyeta anuwa oh, ndemeti yeveife shika holo lumwe ndee tomutindo opo ito mono we oto ti ngaa ndikala ndikulambala andikutidhagana ndafa nditidha okalimba onguke oliwo moshilongo muno Hai, ah, tamu tala ngaa nawa omakadhona gomagumbo gena okutala nawa saa to longo ike noludhi lwa nalutenzi paife hmm? itatu longo we nehamala ka oh omanima kuchike kutya oga ninga ngiini haga kala ne akatya that one is not my standard inage twala anuwa katuna oshimaliwa ogala akwaita mbeya yomachenge mbeya hashinga ugolofa nu GTI nu Polo STI omamentu nenge aka omachenge ohaga ka dhengwa keebaki kumene ngwira gwetenda kofaalama hwi ementu ndyono kali na maali kufala eh nge pwamwe noyili nangwe olili puke nangwe tali kumikisa ashike ahikutha momatako gayakwa oho hukithwa mungwe disgusting business eh Ochuike tamu kala nga. Eh? Otamu nicho shili. Muna pride hula inai. No muli delusional. Haye, he's not my standard. He's not my standard. Se paifi taturongo yeni hamara. Hmm? Saturongo yeni orudhi wana rutenzi. Matisa, mweka. Shika wati, hi beautiful. Omkwangaro tati, yes, I love you too. Opo. Business straight to the Omkwangara no ngo hafutu ote kurombulye kuchanga handi futu. Ekadhona lyiwambo lyili puke tali dhingolokike. Eh, eh, if I come to you, will, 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 if I come spend the night, will you give me 500? Popya mani kutya oho futwa. Ah, mulike munhu ike tamu thengalalike no, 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 muli delusional nomuniko pride hulai otamu tala nawa. Aalumentu yochilisa otwa pumba nayi. Eh, otuli po tatu yalulwa paife. Kaleni ke nomachenge geni nenge tamu kalike mpono mwa frustrate ayi. Eh, si tatu longo yeni ihamala ka. Osika wambo mutonda kwangale awambo mutonde muto muto mutonda kwangala.